Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kedi, köpek veya düşüncesi değilseniz veya alacaksınız, size lazım olan köpeği veya hayvanı bulamıyorsunuz. Bugün size bilgilendirme hakkı ve bilgilendirme yapacağım. Bir video çekeceğim. Evde beslemeye uygun köpekler veya kedileri söyleyeceğim. Ama köpek beslemek günah olduğu için en çok kedilerden bahsederim. Çünkü kediler caiz. Ondan dolayı başlayalım. O zaman şimdi ilk başta kedilere bakalım. Evet. Evet, evde yaşamaya en uygun kedi. Ev ortamında yaşamaya uygun kedi. Bir dediğim, ben de kedi alacağım çünkü. Evet, şimdi diyor ki bu sıralar nasıl diyor? Evdeki nasıl beslenir, ne almalı, ne vermeliyiz, aşılarını hangi zaman ve tarihte yaptırmalıyız. Kedi kumu varmış galiba. Dış kısmını ona yapıyormuş. Bunun için hayvanı alıştırmak mı gerekiyor, yoksa o kedisi alıştırmadan yapar mı? Tüy olayını nasıl bir çözüm bulabiliriz? Kediye hangi cins ve tür almalıyım? Evde beslemeye uygun kedi cinsi nedir? Evet, biz de oraya tıklayacağız çünkü bizim şeyimiz bu. Evet. Tüysüz bir kedi cinsi kedi alırsan olur ama onu da sevmenin pek keyfi çıkmaz. Kediyle hep ilgilenmen gerekir. Yaşlanınca seni delirtecek kadar miyavlamaya başlayabilir. Sabırlı olmasın. Yaşlanınca atacaksın. Hiç alma. Kediyi kuma alıştırmak, ıslak mendile elini silmek kadar kolay bir şey. Bir tarak alırsın, tüylerini tararsın ama tabii kesin tam çözüm olmaz. Gidip en beğendiğini almalısın. Çok ayrıntıya gerek yok. Ama şu uyarıyı yapayım. Kediler bazen hiç tınmıyorlar. İsimlerini söyleyince gel deyince gelmiyorlar falan. Bizim kedi de öyle. Öyle boncuk boncuk diyorum, tınmıyor. Ama bazen de geliyor. Kucağıma çıkıyor falan. Eve geldiğimizde kapıda karşılıyor bizi. Yem vermekten, kumu değiştirmekten bıkmayacaksan alabilirsin. Kedi beslemek çok keyiflidir ama tabii depresyona böyle çare arama o da ayrı bir tavsiye. Boncuk koymuş. Benim kuşumun adı Boncuk. Bu bir yorumdu arkadaşlar. Bunlar yorumlar. Ben hangi siteye girmişim? Bu da bir şey olsun. Bu iyidir bence. Kediler evde yaşamaya uygundur. Pencerelere, balkonlara sinek takılmış olmalı. Lakin uzun süreden kastınız nedir? Anlamadım ama max 2 gün evde yalnız kalabilirler. Mama su, bu da bir şey ya. O zaman biz şeye girelim arkadaşlar. Direkt görsellere girelim ve onların resimlerine bakalım. Zaten siz kendiniz anlarsınız. Mesela görsellerden burada en uygun kedileri gösteriyorlar zaten. Evet, bunlar uygun kedileri gösteriyor şu an. Siyam kedisi var. Böyle beyaz olanlardan var. Evet, bu türler uygun. Yalnız çok tatlı bu. Açıyor şu an. Bu çok tatlı. İran kedisi. Bu da uygunmuş. Siz bunları görsellerden de anlayabilirsiniz. Gözü çok kötü olmuş. Yazık. Gözü çok kötü olmuş. Sokaktan kurtarılan kedi sahiplerinin hayatının nasıl değişimi? Evet. Sağdaki hali. Yani soldaki ilk hali, yani böyle kötü kan hali. Bu da sağdaki de iyileşmiş hali.
Şunlar da çok saçma. Pil az. Evet. Ben şöyle bir şey yazayım o zaman. Evet. Ben bir pizza alayım geleyim. Görsellerden. Evde bakımı bu da diyor. Evet. Şimdi tümle bir girelim. Aynı şeyler çıkıyor. Tamam evet. Şu kedi apartman. O zaman ben bir şey alıp geliyorum. Bekleyin şimdi. Pizza. Evet aldım pizza. Şimdi size pardon şarjda olduğum ana da geldim. Takayım. Evet taktım. Evet burada da bastı diyor. Ev ortamına köpeklerden daha uyumlu olan kediler Türkiye'nin şehirleşmiş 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 kesimlerinde de yoğunluk olarak evde bakılıyor. Birleşik Devletler'de Ev Hayvanı Üreticileri Birliği'nin 2009-10 araştırmasına göre 93 küsür 6 milyon kedi evlerde yani 6 milyon kedi evlerde bakılmakta. Buna karşın bakılan köpek sayısı ise 77,5 milyon. Kedilerin evde bakılan köpek sayısının geçmesini kedilerin daha kolay edinilebilir ve ev hayatının uyumlu ve kendi başlarına yeterli olmalarıyla açıklayabiliriz. Böylece görüyoruz ki apartman sakinleri ve sizin açınızdan en uygun kediyi seçmenin önemi oldukça büyük. Evet şimdi mesela apartmanda yaşıyorsunuz, bahçeli eviniz falan yok, tek katlı eviniz yok. Bu da apartmanlara uygun kedileri söylüyor. Evet şimdi geçelim konuya gerçek normale. Kedilerden her kedigillerden bir oda arkadaşı edineceksiniz. Eğer şu karakterlere dikkat ediniz. Uyum sağlayabilen, uysal, tabiata sahip, mutlu olması için süper aktif olması gerekmeyen, yumuşak sesli, bir seferde 8 saatten fazla yalnız kalmaya kaldırabilecek, özellikle gün içinde yaşıyorsanız ya da evden ayrılmanız gerekiyorsa sosyal kendine bölge edinmeyen. Bir kedi edinirken hayatınıza onun sorumluluğunu da dahil edebileceğinize emin olun. Eğer evinize arkadaş toplamayı seven biriyseniz kediniz bunu tolere edebileceğinden de diğer insanları sesleri ve karşılıklı kaldırabileceğinden veya hoşlanacağından emin olun. Yani sizden rahatsız olmayacak, yaptığınız şeylerden gün içinde sizden bir rahatsızlık duymayacak. Emin olun. Basit bir akşam yemeği bazı kedileri kaygılandırmaya yetebilir. Apartman dostu ırklara geçiyoruz. Aşağıdaki listede apartman sakinleriyle iyi geçindiği bilinen ırklar sıralandı. Tabii ki karakter ve tabiatları her ırkta değişkenlik gösterir. O yüzden kediyi aldığınız kişiyle konuşun ya da sokaktan alıyorsanız gözlemeyin. İngiliz kısa tüylüsü. British Shorthair. Özellikle apartman hayatına riayetli olarak bilinir. Sessiz ve sahibiye sahibiyle evet. Sahibiyle dost isterik ilk kez kedi sahibi olanlar için pek uygun.
Evet. O zaman bunu tercih edebilirsiniz ilk kez kedi olacağı. Şimdi bir bakalım da abi. Hmm, şu. Mesela sizin daha yeni bir hayvanın yani kediniz olacak. Ben size İngiliz kısa tüylüsünü tercih ediyorum. Tabii şimdi onun şeyine de bakacağız. British Shorthair. British Shorthair. Evet. Onu tercih ederiz. Belki bir bakalım ama ilk başta resmine göre bir bakacağız. Evet, şimdi okuyayım mı? Geri kalanını. Uysal ve sıcakkanlı İran kedileri diğerlerine nispeten sakin tavırlarıyla uygun seçim olabilir. Ancak İran kedileri ihtimama ihtiyaç duyarlar ve eğer sahipleri uzun süre ortalıkta yoksa işler yolunda gitmeyebilir. İran kedileri kıllarında oluşabilecek topaklara karşı günlük taramaya ihtiyaç duyarlar. Ancak eğer İran kedilerinin karakterlerini seviyorsanız ve daha az özen bekleyen tüylere sahip kedi istiyorsanız İran kedisinin kısa tüylerine göz atabilirsiniz. Mavi Russian Blue sıcakkanlı ancak özgürlüğüne düşkündür. Yalnız yaşayanlar için biçilmiş kaftandır. Yabancılara karşı çok utangaç ancak sahibine karşı oldukça sadıktır. Evet arkadaşlar, şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim tanıdığım Rus bir yengem var. Yani biri var diyeyim kısacası. O işte o Rus ve onun bir kedisi var. Ve o da yabancı olduğuna göre ama o da onun sahibi. Neyse boş ver. Günlük bunu okumuştuk. Evet, orta derecede aktif ve kısa tüyleri nerede kalmıştık? Yabancılara karşı çok utangaç ancak sahibine karşı oldukça sadıktır. Kısa tüyleri fazla özen istemez. Orta derecede aktif ve oyun sevenlerdir. Russian Blue. Bir dakika, ben buna bir bakayım. Bu benim tahmin ettiğim kelime. Bir dakika. Russian Blue. Ne yazdım bilye. Evet, şimdi görsellere giriyoruz. Mavi Rus kedisi. Bu muydu? Tahmin ettiğim bu değildi. Ama bu da iyi duruyor. Çok iyi şeker. Bu da güzel ama mavi değil, bu gri. Mavi olmasını beklemiyorum zaten. Şimdi gözlerine bakın. Bu da çok şey duruyor. Kedilerin patalıyor diyorlar. Biraz tüyleri bana garip geldi, sanki vücuduna yapışmış gibi. Bir de İran kedisine bakalım. Kısa tüylü İran kedisi. Kısa tüylü İran kedisi, evet. Evet, buymuş. Evet, tahmin ettim. Evet. Babam bunu bana göstermişti. Teklif etmişti onu. Ama şunun tipe bakıyor. Çok tatlı. Evet, bu bak şuydu. Kafamdan geçen bu kediydi. Perisan. Ya şunun boncuk yüzlerine bakın ya. Çok tatlı. Bu uzun tüylü galiba. Bu da uzun tüy. Şunlar da güzel oluyor bak. Şaşı bakanlardan. Ya çok tatlı. Aşırı tatlı. Seni yerim ben. Bunu yerim. Ama büyüyünce böyle oluyor. İstemiyorum. Normal istiyorum. Ama küçükken çok tatlı ya. Neyse. Bu kadar şimdilik. Dönelim tekrar sayfamıza. Rus'u geçmiştik. Evet. Şimdi ne var? Ragdoll var. Dekra. Bir saniye ama etiketi beni geri alma. İngiliz kısa tüylüsü. İngiliz kısa tüylüsü dedi. Ben İran'a baktım. Neyse. Bunu okumuştuk. Rus'ta okumuş. Ragdoll Kid. Kaygısız ve kibar mizacıyla tanınır. Sarılarak oyunlar oynamayı seven, bunu reddetmeyen bir kedi arıyorsanız Ragdoll sizin için
uygun kedi olabilir. Ragdoll. Evet, turuncu kediler çok güzel oluyor. Ragdoll'a bakalım. Ragdoll kedi. Evet. Sıra sıra bakalım böyle. Özellikle bu Ragdoll'u bu kadar tanıtmış galiba. Ragdoll kedisi. Dog. Ay! Güzelliğine bakın. Şu kuyruğu özellikle tatlı bebek. Çok güzel. Ben bu Siyam kedisi gibi. Bak bunu Siyam kedisi koymuşlar. Ben bunu tercih ediyorum yani. Daha güzelini bulamazsam ben bunu tercih ederim. Yani. Yalnız şundan gözleri acayip güzel. Şunların. Bunun mavisi de hele. Bunun rengi de çok güzel. Ragdoll kedisi buymuş. Buymuş. Benim çok güzel gözlü dediğim. Bembeyaz kedi arıyorum sana. Beyaz. Beyaz arıyorum. Ya şunun tipe bakın ya. Bunlar çok da Bombay cins kedi özellikleri ve bakım diyor. Bombay. Bu da Bombay. Burada çok şey bakıyor. Şunun tipe bak. Şu görüntüye bak. Bombay. Bombay da güzelmiş ama. Neyse. Diğer apartman kedisi. Evet. Pek çok tatlı uysal kedi barınaklarda, sokaklarda sahiplerini arıyor. Eğer sokaklardan alıyorsanız olgun bir kedi tercih edin. Kedi yetişkin olursa öncelikleri karakteri oturmuş olur. Yapacağınızı gözlemle size uygun kediyi seçebilirsiniz. Eğer uzun yıllar sizinle beraber olmamış bir kediyle olmayı göze alabilirseniz hayatınız son baharındaki bir kediyi sahiplenebilirsiniz. Olgun kediler sakin olurlar, üstelik sıcak ve sevgi dolu. Bir ev altın çayları yaşatacaktır onlara. Özel mülahazalar. Kediniz evinizdeki yüksek eşyalardan istifade edecektir. Uzun bir kedi ağacı ve rafta özel bir yer kendinize evin daha büyük olduğunu hissettirebilir. Eğer birden fazla kediniz varsa bu daha önemlidir. Eninde sonunda diyebilirim ki apartman dostu bir kedi edinmek ırkı değil ki karakteriyle ilgilidir. Kendinize ve eviniz için en uygun kediyi bulduğunuzda hem siz bunun nimetlerinden yararlanacaksınız diyor. Bence ben yorumumu yazıyorum. Bence güzel bir bilgilendirme. Evet, bence de güzel bir. Evet, şimdi size kediler caiz değil midir? Onu söyleyeceğiz, yani caiz uygun. Arkadaşlar bunu din olarak, diyanet olarak bakıyoruz. Her yerde caizdir yazıyor. Yani uygundur. Kediler dinimizi kesinlikle caizdir. Şimdi size onun açıklamasını yapacağım. Eğer günah diyorsanız, namaz kılıyorsanız size hiçbir engel değildir. Şimdi size bunun bir hikayesini anlatacağım arkadaşlar. Evet. Ben bunu kaç kere yazmıştım. Evet. Sadece zevk içinden olsa evde kedi beslemek caizdir. Yani uygundur. Ben size çok direkt diyeyim, bilmiyorsunuz. Sadece zevk içinde olsa kedi beslemek uygundur. Kedi dinimizde beslemesi uygun görülen bir hayvandır. Ebu Kate'den şöyle rivayet edilir. Resulullah kedi hakkında şöyle buyurdu. O pis değildir. Sizin etrafınıza dolaşanlardan biridir. Ebu Davud eziyet etmemek şartıyla evde kedi beslemek caizdir. İbrahimi Ömer anlatıyor.
Resulullah buyurdu ki bir kadın eve hapsettiği bir kedi yüzünden cehenneme gitti. Kediyi hapsederek yiyecek vermemiş, yeryüzünün haşeratından yemeğe de salmamıştı. 1. Burada azaba düşer tutulmuş olan kadının kafir olduğu ve kendine ölüme sebep olduğu için azabının artıldığını teyit eden delil olduğu gibi kadının mümin olduğunu, fiili sebebiyle azaba maruz kaldığını teyit eden karine yani delil de mevcuttur. Şarihler okuyamıyorum öyle. Yapamıyorum. Ağın üstüne şapka koymuşlar. Her iki ihtimal üzerinde de bu durmuşlardır. Hadis eziyet etmek kadıyla evde kedi beslemenin caiz olduğuna delil kabul edilmiştir. Kedi manasında emsali hayvanların da yiyecek ve içeceğe dikkat etmek kaydıyla evde besleyebileceğine bu hadis delil kabul edilmiştir. Ve dün bir tane bu sitenin başka bir kediyle alakalı bir şey bulmuş. Bir gün Peygamber Efendimiz savaş ortasında bir kedi bulmuş. Yavrularını besliyormuş. Sonra ne yapmış? Yavrularını bir yere yavrularını yapmış, bakmış. Annesine de şöyle yapmış. Yemek yedirmiş. Su içirmiş. Sadece yemek yedirmiş. Sonra bir kapta su vardır. Bir kapta su vardır. Bir kapta su var. Bir su duruyor. Ve Peygamber Efendimiz onunla abdest alıyor. Diyor ki bir tane biri görüyor ama onun kim olduğunu hatırlamıyorum. İsmini bilmiyorum. Hatırlamıyorum. İşte o diyor ki bundan kedi su içti. Bir şey olmaz mı diyor. Diyor ki hayır olmaz diyor ve ondan abdest oluyor. O pis değildir. En temiz ağızlı hayvandır da diyor. Ve onu beslemeye başlıyor. Bir gün aynı kedi ve başka bir zaman dedim bir gün o gün aynen o gün işte abdest aldıktan sonra o kedinin içtiği suyla abdest aldıktan sonra Hazreti Muhammed namaz kılıyor. Bir türlü söyleyemedim, namazla dilime getiremedim. Namaz kılıyor ve şöyle oluyor. Arkasından yılan geliyor ve onu ısırmaya kalkışıyor. Kediyi de gören biri dikkat etmek amacıyla üstüne atıyor ve kedi onun üstüne en büyük düşman olan yılan yani kedinin en büyük düşmanı yılan olduğu için üstüne atlıyor, onu boğuyor ve öldürüyor ve Hazreti Muhammed'i kurtarıyor. Hazreti Muhammed de onu sırtından seviyor ve sırtından sevdiği zaman kediler bu yıla kadar yani düşünün arada kaç yıl var. Bu zamana kadar kedilerin sırt üstü düştüğü görünmüyor. Çünkü Hz. Muhammed sırtından sevdi ve sırtından sevdiği için kediler hiç yani dört ayak üstünde düşüyor diyoruz. Hiç sırt üstü düştüğü görülmemiş. Ve bu hikaye kediyi beslemenin günah olmadığını söylüyor. Ve köpekle de ilgili aynı sitede köpekle ilgili okudum. Caiz diyor. Uygun değildir. Günahtır yani. Birkaç istisna yani sebep dışında köpek beslemek günahtır diyor. Ve orada o evde abdest alınmaz. Melek geçmez diyor. Ve benim videom bu kadardı. Daha fazla bilgilendirme istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da yazın daha fazla böyle bilgi istiyorsanız. Yani bir bilgilendirme olsun. Günah olur mu diye düşünüyorsanız bir bilgilendirme amacı olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.